lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Gro gro rekin pe fouy lamer, rekin lasie, rekin feros, zozo feray ki kras dife, bat so lezel lor nou lezie. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Ki zot finn fer dan nou dilo, nou losean bizin lape, par zot prezans dan nou paraz, zot pe defann zot lintere. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Zot lintere, ras nou rises, ras nou rises, ras nou lavi, pran nou zenes, pran nou lafors, pran nou lekor, met dan masinn. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Pran nou pwason, kas nou koral, kas nou lespri, pran nou later, blok devlopman ki liber nou, blok devlopman nou vre kiltir. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Leve lepep, Moris dibout, pran to kouraz dan to lespwar, pran to rasinn dan to listwar. Leve lepep, Moris dibout. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Bonzour e bienveni dan nou lemision ebdomader sak dimans. Nou koze, nou tande, Connecting the Mauritians Around the World. E nou, ou kapav intervenir, biensir, lor le nimero 54 56 68 69, ou azout 230 a letranze, e se enn telefonn WhatsApp, ou lor WhatsApp. Donk, nou, avan ki nou koumans pran ou lapel, nou zet enn premie ley, nou zet enn premie ley lor seki ena dan bann lagazet lokal morisienn de se dimans 21 avril. E dan zournal, kouma apele, zournal Weekend, zot ena de editoryal tre interesan. Ena ki dir, Écho de ce qui reste de la basse-cour Jean-Claude Antoine, Josy Lebrasse, le devoir de résistance, c'est-à-dire face à l'attitude arbitraire du speaker, c'est-à-dire du président de l'Assemblée nationale. E answit, ena bann lezot zournal, L'Express, dimans, ki dir, lutte contre la criminalité financière, redorer le blason de la juridiction mauricienne. E ena osi bann tit dan dimans, sirtou nwayad e disparision dan pei, e zot dir ant, donk, le fami, ant sagrin e espwar. E donk, ofiramezier ki nou gagn bann lezot, nou va vini. Sunday Times, li dir ki le départ du PMSD inn redinamiz lalians Parti Travayis MMM, c'est une déclaration du leader du Parti Travailliste et de l'Alliance, Navin Ramgoolam. Vwala, e nou osi inn ena sa semenn la, le décès de Loïc Annie, e ki viv an Frans, ki enn de bann inisiater, li ansam ek sa lekip de Association des Diasporas Mauriciennes, e li donn koudme boukou. Nou profit lokazion, nou sezi lokazion plito, pou transmet tou, pou exprim tou nou sinpati e nou kondoleans a lafami andeye e a tou bann kamarad ki travay ansam ar li e otour du proze moradio.com, setadir la radio de la diaspora mauricienne. E mo sezi lokazion egalman, a un titre très personnel, de exprim mo solidarite, mes sympathies, mes condoléances à la famille Eden et par le décès hier de Ahmad Ali Eden, et enfant de Triolet, immigré à Port-Louis, Lari Lape, et il est décédé après une longue maladie. Et nou transmet donk nos condoléances à toute la famille et tous les amis ki finn afekte par ce décès. Voilà. Et maintenant, nou, voilà, maintenant, nou, petet ki nou ena kiksoz konsernan sa dese de Loïc. Wi. Voilà. Mersi Barshish, mersi pou to travay formidab, epi sirtou mersi Koshlen pou avoir inisie set aksion-la, pou avoir mene tou le deba. E fransman, sapo, bravo, e wey, li enn progre istorik. Epi pou sa leleksion la, e bon, si ou'nn deza anrezistre, gagn enn mail normalman avek lien ver le sit e ver l'URL ou kapav vote. Ok, donk kan ou rant lor la, ou pou swazir le parti de votre choix, epi ou pou rant bann informasion personel, donk se sinpleman le nom, ladres email, le telefonn, e fer atansion parski ou kapav vote selman enn fwa. Donk, fer atansion ki sa bann informasion la, li korek. Enn fwa ki ou valid sa linformasion la, ou pou resevwar enn kod OTP lor ou mail. Li kapav pran 1, 2 minit. La, mo'nn fek vote, li pran 1, 2 minit. Bizin pasian enn tigit, pran enn ti labier, pran enn ti kafe, pran enn ti te, atann sa mail la, kan ou gagn sa kod OTP la, ou rant li lor, ou al lor sit la, ou rant kod la lor sit la, valide, li valid ou swa. Donk, ou'nn vote, e vwala, ou'nn vote, apre pou gagn bann rezilta an debi de semenn prosenn, e ou kapav swiv nou pou ena bann evennman ki Abira inn organize avek bann artis, avek bann intervenan, avek Mike Leroy ki pou anim inpe. Se enn fet, tou bann Morisien vini, vinn exprim zot, e nou exprim nou dan lazwa e labonn imer. Vwala, sa se Moris, se le Morisien. E answit, ti ena boukou kestion, Vashish, Hersley, Kovilen, Abiray, lor bann done personel. Bann done personel, li rezi par lalwa eropeenn. Se lasosiasion Mauritius Global Diaspora anrezistre an Angleter ki garan lor la. Nou pa pou itiliz sa bann done personel la a de fin komersial, ni a de fin personel, ni a de fin politik. E ou vot li pou anonim. Setadir ki kan nou pou divilge bann rezilta, nou pa pou divilge ou lidantite. Nou pou zis donn bann rezilta. Donk, pa gagn traka lor la, vreman. Mauritius Global Diaspora, li enn group de sink, sis personn ki deploy zot enerzi, zot tan pou sa linisiativ la, e li okinnman afilie a bann parti politik, mo repet li, li okinnman afilie a bann parti politik ou li pa back par enn parti politik. Noumem, nou'nn debrouye, nou'nn aranze, nou'nn fer sa travay la. Mo remersie ankor enn fwa tou le manb de lekip, Abiray, Kovilen, Arsley, Vashish, ena Roubesh, ena Oliver osi. Tou sa bann dimoun la, nou'nn may pike e nou'nn travay ansam pou sa leleksion la. Merci à vous tous. Bye bye. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Enn web online, enn web radio, enn web TV, pou ki la diaspora morisienn, plis ki 250 a 300 000 Morisien dan diferan pei, zot kapav intervenir, nou les sa dan zot lame mintnan, dan zot lavwa plito, e nou rapel zot ki ena plizier evennman de la semenn ki kapav interpel zot, lor lekel zot kapav intervenir, ou zot kapav intervenir lor seki zot anvi, sof ki pena difamasion, pena sedision, pena rasism, kominalism, et cetera, sexism e tousala. E nou ena, par exanp, finn ena plizier nwayad se dernie tan, e la nou ena enn avi de gros pli, e deza a Kirkby, me inpe partou atraver lepei, ena gro lapli, ena lapli intermitant, e nou bizin dir bann dimoun osi ki ena bann landrwa ki ena bann pano ki signal zot pa fer linpridans. E lamer move, e nou kone kot kote lamer move. E nou kone Bonbonnet, anfin, enn kantite bann landrwa ki nou pa avantir nou, ou al kot soufle, ou al debout kot sa trou, kot li soufle la, me li aspir ou. E nou bizin ena bann prekosion. Nou ena osi, donk, pli dilivienn pou kontigne, ena enn move lagrip deor, e pa expoz ou telman, e kontigne pran vitaminn C e kontigne manz zoranz. Mem si zot Sid Afrik, pena problem aster. Nou ena osi parlman, seki inn arive mardi, avek la repriz di parlman, sirtou ke le PMSD n'est plus dans l'opposition rouz, mov, ble, inn ale, e sa, li poz enn problem pou sertin dimoun, me dan bann obzervater ki nou zwenn, ki nou koze, ena mem mo koleg e konfrer de Radio Plus, Paul Soupol, limem inn dir ki, anfet, li pa enn problem, okontrer, li enn blessing in disguise. E kouma mo ti dir taler la, le dokter Navin Ramgoolam limem inn dir ki le départ du PMSD a redynamisé lalians. Me mwa, mo kapav dir ou enn zafer, selon tou bann informasion ki ena e inn konfirme, nou pa dir enn zafer san konfirm li, se ke c'était un départ programmé. C'était un départ programmé. Le PMSD reste au sein de cette alliance pou li retard la mobilizasion. Par exanp, la, konbien zour reste la? Res mo krwar 14 zour, konbien zour reste avan nou al 1er me? Pa ena gran mobilizasion 1er me la, depi mo krwar mardi, swa ki zour inn koumanse. E sak semenn ou vini, ou demann, ou fer enn demann le pli farfelu e le pli exazere. E biensir, ou retarde. Dayer, Navin Ramgoolam inn dir li, tou le samdi, vini, nek koz koze, koumsa koze nek ale, e sak semenn ena enn zafer nouvo, e tousala pou vinn o gran piblik. Nou pena nanye pou kont okenn moun. Me selman, mwa, personelman, antan ki obzervater politik, antan ki enn dimoun ki swiv lapolitik depi pratikman 1963, mo panse, mwa, ki ena enn malonetete intelektiel inpardonab. Ou pe negosie anba anba. Apre, isi, ou vini, ou pe demann tou sort kalite, ou pe fer tou sort kalite demann, farfelu dan sertin ka, e exazere dan dot ka, provokater mem, nou kapav dir. Vwala enn tipe bann size lor lekel zot kapav intervenir. Nou atann zot lapel e, an atandan, nou, vwala, Dimans Lebdo, krwar, inn fek explik mwa li la, inn ekrir, e ou kone, ena bann voler ki piblik inn trap zot, e inn linz zot, inn bat zot. E li dir ki sa, se enn violasion de enn leta de drwa e li enn violasion de drwa imin. Me an mem tan, bizin poz enn kestion. Si lapolis, e nou pa kritik lapolis a tor e a traver, zot konn mwa, mo touzour defann bann polisie dan bann kondision zot travay, et cetera. Me si arive ki lapolis pa fer son travay kouma bizin, be sa, malerezman, bann dimoun pran lalwa dan zot lame, it's very bad. E donk, vwala, ou pe ekout, ou plito ou pe ekoute, ou pe gete, e ou koze, nou tande, e lor nimero telefonn, se 54 56 68 69, 54 56 68 69, azout +230 si ou pe telefonn depi letranze. Nou fer enn break, si, an atandan. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Lamizer pe fer ravaz, pe kraz tou baraz. Li pe rant dan tou lakaz, pe detrir tou menaz. Lamizer pe fer ravaz, pe kraz tou baraz. Li pe rant dan tou lakaz, pe detrir tou menaz. Li pe vwayaz dan lezer, partou dan liniver. Telman dimoun tro domine, zot fann maler letour later. Sa bril lizie fer larm koule, trwa zanfan pe soufer, fatig moral, sa fer leker fer mal, sa fer leker fer mal. Sa fatig latet bann zanfan, sa fer seve vinn blan, kan mo trouv lamizer partou lor later. Akoz sa bann erer, zordi nou ape soufer. Lor later nou dan maler, kouma dir dan lanfer. Bann zanfan, bann inosan, pa pe resi konpran kifer dimoun tro domine, zot fann douler letour later. Sa bril lizie fer larm koule, trwa zanfan pe soufer, fatig moral, sa fer leker fer mal, sa fer leker fer mal. Sa fatig latet bann zanfan, sa fer seve vinn blan, kan mo trouv lamizer partou lor later. bril lizie, fer larm koule. Kan zanfan pe soufer, fatig moral, sa fer leker fer mal, sa fer leker fer mal. Sa fatig latet bann zanfan, sa fer seve vinn blan, kan mo trouv lamizer partou lor later. Oh, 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 oh. Na, na, na. Oh, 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 oh. Na, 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 na. Oh, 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 oh. Na, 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 na. Oh, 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 oh. Na, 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 na. Militan li pa naz dan malpropte. Militan li napa okouran de nepotism, lakoripsion, frod. Li, militan pronn lademokrasi. Militan pronn lameritokrasi. Kan ou pran enn meritokrasi, pe inport kisannla kot linn vote, li bizin gagn so travay, li bizin gagn so promosion, li bizin gagn tou. Fode pa nou vinn enn tiatwa pou gagn kwa ke se swa. Alor, mo dir zot koumsa, al get zot sitiasion ki pou ete avek laveni dikok dan zot lakour. Al gete ki plas zot pou gagne, aret gagn traka lezot dimoun. Mersi, Bay Habib. Bon kouraz, bonn zourne e bonn sante e bonn kontiniasion. Mersi, Hassan. Zis pou dir ki mwa, mo'nn fer enn sourir, kan mo'nn lir ke Alan Kadoun e Steve Obeegadoo and so on, e zot pe dir ki fer atansion, bann militan, fode pa vinn orfelin. Me mo panse ki boukou bann militan ki inn telefonn mwa, ki lekel mo koze boukou dimoun, e zot dir mwa, be, ki nou sagrin, nou perdi enn papa kouma Alan Kadoun, oubien kouma Steve Obeegadoo, be la, il faut tenir en considération bann zafer ki rezonab, e ki ena enn rasionel dedan. Li tou kom Xavier-Luc Duval. Zot inn fini program le depar. Zot inn zwe semenn apre semenn, e azordi, la personn ki sipozeman provok set riptir ou se depar, se Paul Bérenger. E ape tro fasil. Nou pa pe defann Paul Bérenger, tou dimoun kone ki, bon, tou dimoun ena so defo, tou dimoun ena so kalite, ikonpri Pravind Jugnauth ena so defo, ena so bann kalite. Me selman seki mo pe dir, ki mwa mo kone, e tou linformasion konfirme, ki semenn apre semenn, Bérenger inn fer konsesion lor konsesion, a tel pwin ki Navin Ramgoolam limem inn dir ki limem li etone sa kantite konsesion ki Paul Bérenger inn fer o PMSD, pou ki zisteman PMSD pa servi sa kouma enn pretex pou li ale, alor ki zot ti pe negosie avek MSM and company, e dayer Véronique Lele Govind, li finn dir li, e zot tou inn dir li, ki Val Lobine, ki li Richard Duval, ke sertin negosie san ke sela pas par le komite exekitif. Xavier Duval fini ale, fini kit lalians. Lerla li dir mo pe al reini mo lexekitif. Ah, pou reini lexekitif apre. E nou kone, anfin, vwala, e nou kontinie ek nou lamizik an atandan. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par Bay Habib, connecting Mauritians around the world. Avec le temps, avec le temps va, tout s'en va. On oublie le visage et l'on oublie la voix, le cœur, quand ça bat plus, c'est pas la peine d'aller chercher plus loin, faut laisser faire et c'est très bien. Avec le temps, avec le temps va, tout s'en va, l'autre qu'on adorait, qu'on cherchait sous la pluie, l'autre qu'on devinait au détour d'un regard, entre les mots, entre les lignes et sous le fard d'un serment maquillé qui s'en va faire sa nuit avec le temps. Tout s'évanouit. Avec le temps, avec le temps va, tout s'en va, même les plus chouettes souvenirs. Ça t'a une de ces gueules, à la galerie j'farfouille, dans les rayons de la mort, le samedi soir, quand la tendresse s'en va toute seule. Avec le temps, avec le temps va, tout s'en va, l'autre à qui l'on croyait, pour un rhume, pour un rien, l'autre à qui l'on donnait du vent et des bijoux, pour qui l'on eût vendu son âme pour quelques sous, devant quoi l'on se traînait comme traînent les chiens. Avec le temps va, tout va bien. Avec le temps, avec le temps va, tout s'en va. On oublie les passions et l'on oublie les voix qui vous disaient tout bas : les mots des pauvres gens, ne rentre pas trop tard, surtout ne prends pas froid. Avec le temps, avec le temps va, tout s'en va, et l'on se sent blanchi comme un cheval fourbu, et l'on se sent glacé dans un lit de hasard, et l'on se sent tout seul peut-être, mais peinard, et l'on se sent floué par les années perdues. Alors, vraiment, avec le temps, on n'aime plus. Lepep, ou koze nou tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Wi, vwala, e ou pe ekoute, ou pe gete enn web media, Nou Koze, Ou Koze Nou Tande, Connecting Mauritians Around the World, e nimero telefonn se, sa bon, mo bliye li, 54 56 68 69. 54 56 68 69. Donk, ou kapav apel nou e ou intervenir lor ninport ki size ki sa ou le, nou ena, ki nou fer aster? Alo? Alo? Alo, Bhai Habib, bonzour, sa va? Sa va, bonzour, kisannla sa? Isi Ruben de Melbourne, an Ostrali. Ah, mama, Melbourne, papa, ou, letan bon laba la, ena lapli, non? Wi, letan koumans fer fre pou Morisien la, ou kone, letan la fre la. La bizin met jumper, jacket, tou zafer pou kapav sorti la. Me antouka, bien kontan trouv ou online, pe swiv ou lor Facebook, mo trouve kanmem ena sertin bann dimoun, zot pe mansione ki vreman son, parfwa pa tro, tro korek par-si par-la, me nou remind tou dimoun ki gran zefor ki pe fer tou le semenn, e we are going to get better. E li bon ki zot touzour pe siport nou, e zot pe la, zot pe get nou. Mo trouv 130 dimoun live lor Facebook. Mo trouv apepre enn santenn dimoun ankor lor YouTube. Alor, sa fer nou plezir kan nou trouv sa, e mersi, Bhai Habib, pou tou, Enn ti kestion. Ki ou pe explike, ou pe koze, ou pe donn lavwa bann Morisien, e Morisien, kan mo dir Morisien, Morisien de Moris e dayer, dan ladiaspora. Enn ti kestion. E ki dekalaz ena la ant Melbourne ek Moris la, an se moman la? Ki dekalaz? An se moman la, la kot mwa li 6h30 PM. Dakor. Savedir kot ou midi, midi edmi, be, vwala. Di mwa, nou kapav ekout ou antouka. Dan Lostrali, ena de dizenn de milie de Morisien, mo panse, e dan ki rezion kot Melbourne ena pli boukou Morisien? E, ou kone, li pe koumans vinn inpe eparpiye partou, me tradisionelman, mo kapav dir ou dan bann landrwa South East Melbourne, koumadir, ena pli boukou Morisien. Ou pou gagn bann suburb, ena boukou Morisien, par exanp, Dandenong, Doveton, Endeavour Hills, se bann Ostralien, bann Melbournien pou rekonet zot, me se plis South East Melbourne ki ena pli boukou Morisien, me biensir, nou pou trouv Morisien inpe partou, zot pe sorti andeor bann gran lavil, kouma Melbourne, Sydney, zot pe al dan bann regional town, we, nou pe welcome boukou Morisien an se moman, mo panse partou, partou, mo al dan bann plas, souvan mo tann Morisien koze. E ou kone, dan ladiaspora, kan ou andeor Moris, ki ou apel ou enn Morisien? Mo ena enn pou explik ou sa. Ou kone, kan ou dan Moris, dimoun pa apel nou Morisien, me get kouma isi, mo trouv enn dimoun pe koz kreol. Nou dir, "Ey, to Morisien." Ou kone sa valer Morisien la, ou kone, ou gagn plezir kan ou tann enn lot dimoun pe koz kreol. Se kiksoz ki mank nou boukou, wi. Me selman Melbourne, nou ena lasans parski nou ena boukou bann restoran, nou ena boukou bann manze ki nou kapav gagne, e nou pa telman, koumadir, miss out, kouma nou dir. Ruben, Ruben, mo trouve ki mo koze ek ou, mo koze avek bann lezot, zot ankor gard sa aksan kreol la, kreol morisien, kare kare, hein? Bon, boukou dimoun dir sa, e bon, li depan. Mo konn boukou, boukou, boukou Morisien isi, e laplipar Morisien, nou touzour koz nou kreol kare kare, kouma ou pe dir, nou interes nou ar seki pase dan pei, e nou trouve bann, savedir demagozi, bann problem ki ena dan Moris, e sa interpel nou kanmem, hein. E wi, wi, vwala, zisteman. Koumadir, mwa, 20 an, 20 an pa dan Moris, me mo ale vini kanmem. Ruben, silvouple, nek dir mwa kouma zot konn tou seki pe pase a Moris, la ena internet, me avan, kouma zot ti pe fer? Me, pou la, avan internet, nou ti ena nou konversasion kanmem kotidien avek nou fami, hein. Mo ankor touzour ena mo mama, mo ankor touzour tou mo bann kouzin, tou mo bann fami, mo bann kamarad, mo bann ansien koleg dan travay, ou gagn bann konversasion preske toulezour avek dimoun. Ou tande ki zot pe dir, kouma zot pe trouv lavi inn vinn ser, kouma tou bann pri inn ogmante. La, dernierman, ena bann problem avek le CEB, bann bil pe ogmante, alor, tou seki pe traverse. Vwala. Be, mersi, Ruben, pou, mem si pa ki ler li ete laba, e nou swete ki dot Morisien de la diaspora, quel qu'il soit, l'Australie, l'Angleterre, la France, l'Italie, l'Espagne, Canada, Montréal, Ontario, Canada français, Canada anglophone, et cetera. Nou gagn bann dimoun depi Lafrik di Sid, depi Botswana, Canada, anfin, Botswana, Tanzanie, Mozambique, et cetera. Nou espere. E donk, mersi boukou e kontigne ekout nou e ankouraz nou bann diaspora, les Mauriciens de la diaspora pou kontigne ekout nou, pou ki zot konekte avek nou pei, nou tou ansam. Mersi, Bhai Habib, osi parey, bon kontiniasion e nou rasir zot tou, nou pe fer enn bes pou sa bann problem son la e tou. Vwala. Ale, orevwar. Mersi, bon van e nou panse ki avek letan nou pe ameliore kanmem. Nou ena enn lot lapel. Zot dir mwa si bizin met lamizik parski ena enn lapel pe rantre, bon, kwa ki pe arive. E met enn ti lamizik touzour. Lepep, ou koze, nou tande une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par Bhai Habib, connecting Mauritians around the world. La régie, s'il vous plaît. Larivier finn detourne par bann move lame. Non, mo pa marsan laliberte, mo le konpran ki pe arive. Bann larivier finn detourne par bann move lame. Bann zenn blan devore dan plin soley dife. Bann zwazo napli le sante, lapli osi pa oule tonbe, dan enn lemond kot bann zom mars lor zot lame. Bann zwazo napli le sante, lapli osi pa oule tonbe, dan enn lemond kot bann zom mars lor zot lame. Move krwayans desir later, fos profet anvlop lesiel, ler atomik bril latmosfer, le sime laveni. Move krwayans desir later, fos profet anvlop lesiel, ler atomik bril latmosfer, le sime laveni. Ler anonse, larm koumans koule. Kouma laroze lor petal roz koumans briye, apre soley efas laverite. Kouma laroze lor petal roz koumans briye, apre soley efas laverite. Non, mo pa marsan laliberte, mo le konpran ki pe arive, bann larivier finn detourne par bann move lame. Non, mo pa marsan laliberte, mo pa marsan laliberte, mo pa marsan laliberte, mo pa marsan laliberte. Lepep, ou koze, nou tande une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par Bhai Habib, connecting Mauritians around the world. Voilà, et c'était Ram Daniel qui, dans Soleil Rouge, le groupe culturel de MMSP, et qui E ti ena leta dirzans, ti ena interdiksion de lapres, ti ena interdiksion de bann sindika fonde e par bann dirizan MMM, e bann ki al dan prizon, e sete pa fasil, finn ena bann tantativ de mert, kout bal, e frer Azor Adélaïde, ki ti dan loto, e an 71, le 25 novem 1971, e bann la tir fizi de sas, fizi lasas, e tir li depi so loto, zet li lor koltar, e laservel fane lor sime Châteauneuf a Curepipe. E tou sela, se bann levennman ki sertin dir bann fouter dezord, e enn fwa, enn dimoun alepok, bann PMSD, travayis, CAM, vwala. Zot dir mwa, zot bann MMM, bann fouter dezord. Mo dir li, me zisteman, seki le pouvwar kolonial ek bann loligarsi sikriyer ek pouvwar kolonial ki pe apel bann travayis nesan an 1936 a monte avek bann lagrev ki ti ena dan Bellevue, dan Flacq, et cetera, li ti apel zot fouter dezord, ti apel zot kominis. Savedir, ou koz mem langaz ki pouvwar kolonial, e zordi ou pe koz mem langaz ki bann gran misie la. Sa, se listwar, sa. Personn pa kapav nie ki se gras ek bann konba ki finn ena progre sosial. Se gras a bann konba ki finn ena bann dimoun ki sorti dan sa plas, dan sa landrwa, dan sa stati kot zot ti ete, e zot inn resi vinn, zot bann zanfan inn resi vinn bann profesionel, e bann zanfan inn resi ariv sorti depi dan sa plas kot zot ti ete la, defavorize, e zot inn ariv monte dan lesel, e se tousala pa'nn gagne kado. Met bien dan lespri ki enn patron, kel ki swa, e sertin patron ankor pir, zame zot pou donn ou nanye kado. Zot donn ou kan ou fors zot pou done. Kan ena drwa fer sindika, pa ti ena. Drwa fer lagrev, pa ti ena. E ena plizier drwa ki bann travayer inn gagne alaswit de bann konba, e bann konba de 1936 fini ziska pratikman 1959, 58, 59, 60, ou finn ena bann konba de 1969 a 82, 83, e finn ena bann lezot lorganizasion, finn ena FPU, Fédération des Progressive Unions, finn ena LALIT, finn ena Rezistans ek Alternativ, General Workers Federation. Ena enn kantite dimoun ki partisip dan sa konba la, e ena sertin dimoun ki emerge e vinn enn sinbol. Ou pa kapav fer nanye sa. Ena dan tou le konba dimond, ena enn sinbol. Mem la Segonn Ger Mondial, pou Langleter inn reziste, lepep angle, britanik inn reziste, me le sinbol se Winston Churchill. Nou pa kapav, sinbol la, se li vini par limem sa. Pa dimoun ki deside kisannla ki pou vinn sinboliz le konba di pep, kel ki swa, li bizin vini dan bann sirkonstans, sa dimoun la, li emerge. Li emerge e enn sel kou, li vinn, kouma dir, enn sinbol de sa konba la, dan sa moman la, ena Anquetil, Emmanuel Anquetil, ena Dokter Maurice Curé, Pandit Sahadeo, ena Guy Rozemont, ena plizier, ena Seeneevassen, Renganaden Seeneevassen, et cetera. Bann dimoun ki inn lager, e apre ena MMM, ena Bérenger, ena Dev Virahsawmy, ena Hugalath Bhagoohoo, ena, anfin, plizier ena. E donk, mo krwar nou ena enn apel. Alo? Alo, alo? Alo? Bonjour, Bhai Habib. Bonjour. Isi Kovilan. Mo dir, mo mem mo telefone, Bhai Habib. Mo trouv bann la koumadir pe per pou telefone, mo pa... Non, zot pa pe per, ena enn dekalaz, anfin, mo va explik ou apre. E ena enn dekalaz, mo konn so problem la, mwa. Se pa kestion pou per pou koze, ena enn problem, mo va explik ou. Ale, la, nou live, hein, mo pe ekout, mo pe koze, mo dir mo intervenir, mo osi, mo ekout, mo trouv bann dimoun pe ekout nou, pe swiv nou. Donk, mo dir, mo tenir a remersie tou nou bann internot, tou nou bann oditer, oditris ki pe ekoute. Mo dir zot ki we will get better. Ena bann ti problem son ki nou fini idantifie e konfirme azordi. Donk, sa pou get better. Me mo dir bann dimoun osi, pa ezite telefone. E pandan tout la durée de l'émission. Bien, voilà, mersi. E mo kone ki ena 3 er tan dekalaz ant Moris e Londres. Absolument. E dan sertenn sezon, dan sertenn moman, li mem 4 er tan. Exactement. Pandan liver, li 4 er tan. La, azordi, nou fini rant dan le British Summer Time, li 3 er tan. Me touzour enn plezir, le boner ekout Bay Habib loral. Wi, e a Paris osi, li 3 er tan, e 2 er tan. 2 er tan. Nou, an Itali, nou ena plizier, boukou Morisien travay an Itali egalman. E nou swete ki, au fur et à mesure ki nou lemision carry on, au fur et à mesure ki nou resi fine-tune bann ti problem teknik, e li touzour, souvan ena bann dekalaz, parski se enn zafer ki pas par Internet, li pa pas par lezond, li pas par bann lezot sistem, e ena fwa ena dekalaz, ena fwa ena dekalaz ek 1 minit, ena fwa, e li touzour difisil, e kan ou konpar li ek enn radio hertzienne, setadir enn radio broadcasting, ki li, li gagn bann ond e bann frekans ki ena enn lotorite ki distribie, ki vann sa bann, ki lwe sa bann frekans la, ou bizin peye, biensir, e vwala. E efektivman, efektivman, Bay Habib, me ena enn zafer ke nou dir enn radio web, enn radio ki pas par Internet, seki inportan de souligne, se ki kan nou pe fer sa emision la, li pas lor trwa platform similtaneman. Li pas sur Facebook, li pas sur YouTube e osi nou web radio, www.moradio.com. Donk, trwa platform ki li pas similtaneman, ki nou bizin zere. Donk, ki li pa sinp, e evantielman, dousman, dousman, nou pou vinn mie. Biensir, mwa pe dir li, mo redir li, e nou pa bizin atann ki ou vinn parfe, lerla ou koumans enn proze, sinon zame ou koumanse. Ah ben, ti baba kouma li ne, li pa gagn. Exactement. Me selman kouma nou dir nou dan ler modern, aster la bann ti baba, ti mama, zot koumans koze tou. Parski bann la pa dir nou ena madam artificial intelligence, nou ena tou sort kalite, e nou swete ki bann Morisien ki pe ekout nou, nou kone ki zot pe ekout nou, me le problem se ki sa bann ti dekalaz ki ena la, li pou fini regle, e nou sir ki disi nou fini gagn vites de krwazier, e li pou vinn smooth, li pou vinn fasil pou kominike, e nou ena bann lezot sirpriz pou bann Morisien de Moris e bann Morisien de la diaspora, ou kone ou, e nou fini settle down ek sa lemision la, nou fini settle down ek bann lezot lemision ki ena bann lezot zour, e lerla nou pou vinn avek enn zafer inpe, enn zafer ki nou pou propoze, ki bann dimoun pou kontan, nou sir. E vwala, mersi, Kovilen. Wi, me bon, ena enn oditer ki mo trouv li tre fidel, Jaika, ki nou remersie li. E li, kouma dir, pe met enn tipe lord, li pe dir bann dimoun la, pe atann, enn tipe pasians, ekoute. Exactement. Nou remersie Jaika. Wi. Bann la dir, mersi, Bay Habib. Ale, mersi, bann la dir, ti, ti, peti, peti, a peti pa, lwazo, a peti, absoliman, a peti bel, nou va dir a peti, peti a peti, lwazo, wi, a peti batman del. Ale, mersi. Mersi. E vwala, mersi, e nou check enn kou larezi, kel e lapozision. E donk, nou bizin, ena de trwa ti zafer ki nou bizin pa bliye. E le problem ki nou pe gagne dan parlman, mem kan Xavier Duval ti lider lopozision, e depi ki Phokeer inn vinn prezidan de Lasanble Nasional, e ena sa bann problem la. E mo panse, mwa, se selman lapersonn elmem, lapersonn limem, avek tou so bann defo, avek tou so bann mank de kalite, mo kapav dir. E se enn problem de mod deleksion. Koumanier nou eli enn speaker? Eski enn dimoun ki poz kandida, li perdi, li vinn speaker? Eski enn dimoun ki sarye lafis, li kol lafis ou amenn lafis dan loto avek bann de trwa ti bann zenn, bann de trwa ti neve, kouma on di, e zot al vinn kol boukou lafis, e li vinn prezidan de Lasanble Nasional? Oubien li ena enn sistem? Mo pa kone. Si mo ti kone, mo ti pou kapav fini propoze, mo pa kone, mo pa enn avoka, mo pa enn lezis, mo pa enn ziris, e mo panse, mwa, ki ti bizin ena enn mod deleksion kot Lasanm li eli enn speaker, e petet enn asistan speaker sorti dan lopozision. Oubien li kapav gagn enn dimoun ki andeor de de, li deza bizin repase, andeor de de. Me pa pran enn dimoun ki yer ti poz kandida, li perdi, ou met li dan speaker de Lasanble Nasional, oubien tou dimoun inn trouv li ek so linz oranz, rouz, mov, ble, whatever, e kan eleksion fini, li nome speaker. Mo pa dir ki ou bann dimoun ki ena afinite politik avek le gouvernman di zour, li pa gagn drwa gagn enn pos, non, li kapav. Me selman ena bann pos ki difisil, par exanp, ou pran Financial Commission. Aster ou pran enn azan notwar, ou met li alatet de Financial Commission. Mo demann mwa, sa ve dir, seval kouma aval sa, pa koulev sa, pa kobra, mo kone ki ete sa. Pa enn pwason, pa enn gro serpan, mo kone li bizin aval enn montagn. E vwala enn tipe. Vwala, nou fer enn poz. Alo? Alo? Pena personn. Li pe sone la. Alo? Lepep, ou koze nu tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Alo? Non, ena enn problem teknik. Ay, la mizik. Be, koupe, koupe, koupe. Met la mizik. Lepep, ou koze nu tande, une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Hiroshima, enn souvenir, lager Vietnam fer nou lalime. Ti frer, ti ser perdi lavi, laba lafami pa pe pran kont. Laba lafami pa pe pran kont. Bidze militer, larzan gaspiye, ki lavenir pou nou dime? Ki lavenir pou nou dime? Hiroshima enn souvenir, lager Vietnam fer nou gagn per, later brile, lavi ale, zot napa finn korize. Abe zot napa finn korize. Lerop, Lazi ek Lamerik, Ostrali, Lafrik ek tou bann zil. Lavenir dime li dan nou lame, abe ekout sa mesaz la. Demont tou misil, koumans fer lape, pou nou batir enn mond meyer. Pou nou batir enn mond meyer. Lerop, Lazi ek Lamerik, Ostrali, Lafrik ek tou bann zil. Lavenir dime li dan nou lame, abe ekout sa mesaz la. Demont tou misil, koumans fer lape, pou nou batir enn mond meyer. Pou nou batir enn mond meyer. Hiroshima enn souvenir, lager Vietnam fer nou gagn per, later brile, lavi ale, zot napa finn korize. Abe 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 zot napa finn korize. Vwala, nou ena enn gro problem teknik e koneksion avek bann apelan. E mem seki a Moris, e taler la ou mem ou'nn tande, nou pe alo, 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 nimero la afise la, mo trouv nimero la, enn nimero Moris sa, e personn pa reponn, koneksion la pa fer. E li enn gro problem e ki nou pou bizin, mo pa kapav kontigne gagn lapel, mo dir alo, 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 pena koneksion, e dotrepar, mo dir met lamizik. Me li pa korek, mo koz ek mo koleg ki a me kote, e nou pe koz ek Londres, nou pe koz ek larezi, nou pe koz avek Paris, e nou pe dir zot ki, dan se ka, fer regle sa problem la osi, sinon, enn dimoun pe apele, li apele, li apele, li apele, mo trouv nimero la lor lekran devan mwa, me li, mo dir, alo, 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 e pena koneksion. We are not connected. So how are we going to connect Mauritians around the world? We can't. Vwala, mo bien sagrin avek tou lezeskiz ki mo kapav prezante o non de lekip lokal isi e o non de lekip ki de la diaspora, nou pou bizin aret lemision la, la mem, piske pa pou ena okenn interaksion ant mwa avek bann apelan. Apelan la, li, me li pe apele, me mo pa kone, li pa kapav konekte. Non, enn sel apelan pa konekte. Pardon? Enn sel apelan pa konekte. Lezot konekte. Ben, ekoute, mo bien sagrin. Mo bien sagrin, orevwar, mesie dam, e nou a zwenn dimans prosin, e esperon ki tou se zanr de problem la rezoud. Parski pa kapav toultan ena problem teknik, ou bizin rezoud li, ou sinon, mo pa kone. Vwala, orevwar e bonn semenn ki pe vini, pran kont, e pou bann Morisien, sirtou ena lapli boukou, e pa avantir zot dan bann landrwa, lamer ou bann larivier an kri, bann gro larivier pe desann, e pa avantir zot dan bann landrwa danzere, kouma sertenn sertenn rezion, e chek bien kan zot pe roule, e terin, larout bien glisan, parfwa ena flak dlo, ou al pez enn frin lor enn flak dlo, pa kouma bann sofer, me mo kone li koumsa, e ou loto kapav fer mal. E nou sa flak dlo la. E ena flak dlo inpe partou, dotan plis ke notre gouvernman, olie de konstrir de baraz, olie de konstrir de rezervwar, zot fer bann flak dlo, bann ti, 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 ti lak partou tout au long de bann larout, e ou ena pou gete, se pa enn kritik dan vid, si les personnes qui sont pro, qui sont des agents du MSM ou du, bon, je sais pas quel parti ki lie ek zot, me dir zot marse gete. Si mwa mo pe koz manti, ki sime bon, sime koltar fer nou, me montre mwa koumsa. Mo kapav montre ou la, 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 dan kwin la. Ena trou partou, partou. Mo pe dir, antie Lil Moris, mwa, nou ena enn tre bon rezo routie, nou ena enn sistem markaz, et cetera. Me le problem, se ki sime kase. Kan zot fer bann proze, notaman metro, trin, be sa kantite sime kase. Kisannla ki gagn pou repare? Bann konpagni ami, peti ami, gran ami, bannla vinn gagn kontra, zot repare, apre zot pa repar li kouma bizin, apre enn ti moman lapli tonbe, li lav tou, e trou la, li vinn pli gro ankor. E se pa mwa ki rakont zistwar, mwa, hein. Si kisannla ena peye de sa vi pou nou rakonte kouma fer bann zafer kontra fer, be, nou bizin ena kanmem enn refleksion lor la. Poukwa sime la kase e kifer kan li fini repare, kelke tan apre, kouma enn gro lapli, li, parski zot pa met lakantite selon spesifikasion, selon seki bizin, le nom, lakantite koltar, kantite whatever ki bizin mete ingredian, bann intran, me zot pa mete. E seki fer ki zot fini gagn kas, li fini ale, li fini ale, li. E li kapav, kouma dir, demin al fer pelerinaz tou li, ek sa kantite kas la. Me vwala, nou bizin realize, se pa parski ou kontan ou pa kontan le gouvernman di zour. Mwa, mo, personelman, le gouvernman di zour, ena, explik mwa kifer ena sa bann problem, Ramgoolam, ou dir mwa Bérenger. Me Ramgoolam, li pa dan pouvwar depi 2014. Bérenger pa dan pouvwar depi 2005. Me tou sa letan la, kisannla ki diriz pei? MSM, ek so bann diferan alie. Si demin Xavier Duval dir mo kit sa lalians rouz mov, rouz mov la, pou mo al sov lepei. Me misie Xavier Duval, vous êtes un homme très, très intelligent. Me sov lepei kouma? Me se pa MSM ki diriz pei la? Li te osi etabli ki sov larezi? Alo? Alo? Yes, Madame, bonjour. Alo? Bonjour. Bonjour. Bonjour, Madame, Bernard Saminaden, journaliste. Ah, monsieur Saminaden, journaliste. Et bonjour, comment ça va? Sa va, sa va, mersi. Me mo pe ekout inpe ou emision. Nou ekout ou. Wi, alor, mwa, mo pe dir, antan ki enn vie zournalis, mwa, mo trouve ki li tre bon ki ena enn miltitid de platform mediatik, bann web radio, bann radio, e se enn sign ki ena enn sertenn liberte, mo dir bien enn sertenn liberte de lapres, me li pa sifizan. Sa bann web radio, bann radio lib, prive, se inportan pou le prolonzman, la konsolidasion de la demokrasi. Li touzour bon ena enn pliralism, enn diversite dan bann media. Se sa ki pou fer bann dimoun devlop zot plis, ena enn lespri de sintez, enn lespri de kritik, e li touzour bon dan enn demokrasi kot ena bann deba kontradiktwar. E mo touzour ankouraz sa, parski kouma nou trouve dan sertin pei, malerezman, pa telman lwin kot nou, a lil de La Réunion, lapres pe travers enn peryod telman difisil ki zot bann gran kotidien, e kotidien de La Réunion, e zot bizin vann zot lantrepriz. Alor, mo swete ki Moris, ki lapres ekrit e lapres parle, lapres indepandan, e kontign viv, sirviv, pou ki lademokrasi kontign existe e kree enn dinamism dan lepei. Tre inportan, parski Moris, o klasman mondial de la liberte de lapres, nou pa parmi bann top 10, malerezman, nou o milie tablo, nou 64, 63em, selon Reporters sans frontières, e sa, li pa bon, li pa bon ditou. Se akoz sa ki mo felisit bann zournalis kouma ou, ki pran linisiativ lans bann, anfin, lans bann platform, sa ki ou pe fer, se enn defi ki ou pe lanse, e li tre bon sa, li ankourazan, fode ankouraz sa. Malerezman, Moris, nou pa bann pei nordik, nou pa kouma Lafrans, parski Lafrans, sirtou, bann lagazet ek bann radio prive, sirtou bann zourno, zot finanse par Leta. Leta sibvansionn zot san ki pou otan zot vinn bann portvwa di gouvernman an plas. E kifer zot fer sa deor, sirtou an Frans, pou ki ena le pliralism dan lapres. Sa se enn bon zafer, me mo felisit ou, mo espere ki ou linisiativ pou gagn le soutien de tou le Morisien e ki ou kontign dire dan letan. Se sa ki mo ti anvi dir ou. Mersi, Bernard, e nou bizin pa bliye ki se pa mo linisiativ sa, e se enn inisiativ de l'association de la diaspora mauricienne, basée, son headquarters se trouve dans Londres, e se enn parmi, ena, biensir, Kovilen, ena osi Loïc ki desede, e ena osi Jacques ki li pe fer larezi, e ena plizier dimoun ki, an Afrik di Sid, nou ena le soutien de Dokter Diomdani, Shamim, donk vwala, nou pe sey met an plas peti a peti, e nou redir bann Morisien, Morisienn de Moris e de la diaspora, nou ena bann problem teknik, e nou pa pe nie, e nou pa pe res dormi. Nou pe fer tou lefor ki bizin, me souvan, ena telefonn la kan vini, mo dir, li pa konekte. The two persons are not connected. So, li poz enn problem, sa mem taler la, dan se ka la, nou bizin aret lemision parski nou si pena koneksion, pena lemision, parski se enn phone-in program. Dan enn phone-in program, bizin ena enn esanz ant lanimater e loditer ou linternot. Vwala. Dakor. Me an tou ka, mo felisit ou, se bon de kree, e se bon de kree bann kiksoz de nouvo, bann kiksoz, parski mwa, mo pou lademokrasi, toultan mo dir sa, bizin a Moris ena enn overdose de demokrasi, sirtou dan lapres, parski lapres li zwe enn rol tre inportan, e mwa, mo touzour pou le pliralism, mo kont lapanse inik, kouma ou kone, mo kont lapanse inik, mo kont le stil lotokrasi, le stil lapanse stalinienn. Ou konpran? Se sa, se akoz de sa ki mo pran lapenn pou telefonn ou, parski ankouraz ou, e felisitasion, parski ou inpe, a laz ki ou ena, me bann-la dir pli ou vieyi, ou ena inpe kouma divin, e bonifie. Vwala, mo bien kontan, mo konn ou osi tre, tre lontan dan lapres, me mo, kouma mo dir ou ke lapres, so liberte, se labaz mem de lademokrasi. E al vote tou le 5 an, parfwa enn tipe avan, kan ena eleksion antisipe, me de manier zeneral, 5 an, parliament stands dissolved, e de ce fait, e se pa zis sa lademokrasi. E sa osi, parfwa, minisipalite zot anvwaye, zot kapav. Exactement. Mem, se pa Wi? Alo? Selman. Sot sote. Alo? Se la pli grann demokrasi o mond. Alo, wi? Wi, wi, wi. Wi. Alo? Lekel ki pli grann demokrasi o mond? Bon, bann dir lor papie, la pli grann demokrasi o mond, se Lind. Parski ena pli boukou dimoun. Boukou dimoun. Li pa pli grann demokrasi parski so demokrasi pli bon, non. Li ena pli boukou dimoun, li ena, mo krwar, 1 miliar dimoun pe al vote la. Wi, pe al vote, me le revers de la médaille, ki boukou bann artik de pres, e dayer, mo pe get enn emision yer lor enn chaîne étrangère, ena enn zournalis lor YouTube, apel Drew, li dir ou ke la presse libre en Inde est très, très menacée, très, très menacée, parski ena enn sistem otokratik ki pe lev latet dan Lind atraver Modi, e mem ena la liberte de la presse est très menacée en Inde, e ou nek ena pou get bann zourno mem, zot ena, zot tre timid dan zot bann kritik, dan zot bann apros. Ena mem bann lagazet ki'nn ferme, ena bann sit, bann sit web, bann sit lor YouTube ki'nn ferme. Zot oblize aret opere. Alor, la, kouma ou fek dir, la demokrasi, se pa selman al vote tou le 5 an. E ou kone, Larisi, dimoun al vote tou le 6 an, ok? E kan ou get rezilta, Poutine eli avek boukou lao 88, 86%. 99% toultan. Donk, mersi boukou, mon ami. Non, pena problem, mersi, Bhai Habib, sirtou bon kouraz e meyer sante, kom dabitid. Mersi. E all the best. Wi, Larisi. Nou ena enn lapel la, me selman la, pou bizin klik. Kelke klik e vwala. Alo? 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 Alo, wi, nou pe tann ou koze, misie. Wi, se bien Vishnu de Plaine Magnien. Wi, alezi. Alo, wi, se Vishnu de Plaine Magnien. Wi, wi, nou pe tann ou la, bonzour. Wi, wi, Bhai Habib, bonzour. Ale, koze. Wi, ok. La, nou finn aprann ki le PMSD inn kit lalians. Ale, rezon evoke, dapre mwa, lafer de nonb de tiket, zot inn gagn wit tiket la. Me dapre mwa, la, rezilta ki finn fer, ki trwa manm inflian, trwa manm aktif, inn kit le PMSD. Pou gagn Khushal Lobine, pou gagn Richard Duval ek Véronique. Me pou mwa, personelman, mon opinion, PMSD inn komet enn suisid. Inn komet enn suisid. Bon, pou pa bliye, Bhai Habib, travay ki PMSD inn fer kan li dan gouvernman, inn ena le kouraz klak laport kan sa fame bil finn vini, Suspicion Commission Bill la, avek tou le privilez ki ti pe gagne, inn klak laport. Bon, mwa pou koz so koze sa, travay ki li finn fer, e dayer, bien dir sapo avek li, kan li finn poz bann kestion pertinan, li pa finn per dan parlman, bann, so bann PNQ. Sa, li dakor avek sa. Bhai Habib, les mwa dir enn zafer. Pou mwa, touletan mo finn dir sa, ki finn ariv ler ki bann parti politik, si zot santi zot for, zot trouve ki zot kapav gagne, me met 60 kandida, lerla, dapre mwa, form enn gouvernman de koalision. Wi, enn gouvernman de koalision, si ou trouve ou gagn plis tiket, plis eli, to lider, li fer Premie Minis, swivi de sa lot parti ki la, li fer omwin 3 an, 2 an, swa 2 an, 2 an, 1 an. Lerla pou form enn gouvernman de koalision, pou gagn plizier lider fer Premie Minis. Mersi, Bhai Habib, se mon lopinion. Merci à notre ami ki pe telefone depi le sud. E bon, mo pa pou retourn lor PMSD, pe dir li gagn zis wit tiket. Dès le début, lalians ti fer ant l'entente de l'opposition, dan lekel ti ena MMM, PMSD, e mem ti ena Badin, so parti, mem Bodha, et cetera. E at the end of the day, kan ti pe negosie pou ouver, pou al ver enn lalians avek Parti Travayis ki dan lopozision parlimanter egalman, dan sa moman la, ti desid ki bizin donn 35 o Parti Travayis e 25 a l'Entente. A linteryer de l'Entente, zot inn tom enn laranzman, wit pou PMSD e 10 rate le debi. Comment se fait-il que la veille du meeting du 1er mai, e meeting 1er me dan lane ki kapav ena eleksion, li ena enn linportans kapital. Me comment se fait-il ki d'in sel kou, li reveye enn sel kou depi dan gran gob, enn kou so lizie ouver, li trouv ki 8 la parti? Soyons sérieux. Xavier Duval a toujours été un homme très sérieux. Il a été un très bon leader de l'opposition. Il a été un très bon ministre des Finances également. Il connaît bien son travail et li enn zanti boug, enn zanti om. Mo konn li tre bien, me soyons sérieux, Xavier Duval. Pa vinn dernie ler, pa vinn rakont nou ki wi, tiket pase kan ou ti aksepte li o debi. E ou kone, mo kone ki ou kone osi, e mo kone, ou kone ki mo kone. Inn mem demande ki Xavier Duval, a enn moman done, al a la prezidans, e kisannla ki vinn nimero 3 di gouvernman, apre Ramgoolam Bérenger, kisannla? Adrien Duval. Me li pa serye. Ena bann kiksoz ki pa serye. Ou'nn mem gagn enn tiket pou Aurore Perraud, aparaman, dan Rose-Hill nimero 19. Li pa serye. Epi, tou sa konsesion ki Bérenger inn fer, ziska ki Ramgoolam dir, sa kantite konsesion la Bérenger inn fer, mwa, mo pa fer li. E pou ne pa paraître comme celui qui a provoqué la cassure. La cassure n'a pas été provoquée par personne, la cassure a été programmée depuis beaucoup de temps, e seki le PMSD inn fer, kan bann la pa'nn met li deor malgre tou, il a fait des demandes exagérées et il est parti. Voilà l'histoire un petit peu ki, e ti ena enn oditer la, fek la inn dir ki ti bizin sakenn al so kote. Sak parti prezant 60 kandida. Answit, lelektora a deside kisannla ki gagn pli boukou. E lerla, zot fer bann koalision an term de, pou zot gagn le nonb reki e pou zot fer enn mix de zot bann program, de zot bann mezir ki zot pran. E sa ti arive an 1976, ti ena plizier gro, ti ena trwa gro parti, ti ena Parti Travayis, non, ti ena kat, sink, on va dire, ti ena Parti Travayis, ti ena PMSD, ti ena MMM, ti ena UDM, ti ena IFB, e donk ti ena MMM-SP, e donk ti ena plizier parti, e MMM, sa pa ti al separe, MMM, Parti Travayis e PMSD ti al separe. MMM gagn 30 siez eli lor 62. E Parti Travayis e PMSD gagn wit, ikonpri de a Rodrig, seki fer ke kan azoute ansam avek Best Loser, MMM ti ena 34 siez e le Parti Travayis, PMSD, CAM ti ena 36. Donk, zot ti fer enn gouvernman avek enn gouvernman tre, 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 enn mazorite sere, me Parti Travayis, PMSD, CAM ti vinn dan gouvernman, le MMM ti gagn 34 siez, li pa'nn gagn le pouvwar. Vwala, mo le dir ou la sitiasion tel ki li finn arive a sa lepok la, e mo pa kone si pa sakenn al so kote, li pou enn meyer e li pou enn plis demokrasi, e li pou plis exprim la demokrasi elektoral, le sistem elektoral, mo pa kone. Mwa, mo panse ki, mo pa kone. E vwala, nou ena. Donk, nou, mo pa kone, mo inpe perdi. E teknikalite la, li enn problem pou mwa, dayer. E mo pa kone. Mo tann enn lapel. Mo tann enn lapel pe rantre la, me selman mo pa kone si mo gagn koneksion. Nou atann, nou atann enn ti moman. Pa grav, pa grav. Pa gagne, pa gagne. Li sone, li. Li sone, me pa gagne. Be, mo pa kone ki mo pou dir ou. Bon, li pe sone la, li. Mo tann li pe sone la. Me mo tann li fer ting, me selman li pa pe kapav transfer sa. Se enn gro problem. Mo bien, bien serten, parski kone, nou tou nou ena nou problem, sante, problem de nou bann feelings, de nou bann emosion, parfwa nou perdi enn kamarad, parfwa nou perdi nou travay, parfwa sispann nou san swiv le prosedir, me se lavi. E vwala seki pe ariv nou la. E nou pe gagn enn problem de koneksion. Pa toultan, me la, de kout inn sone la, mo tann li fer ting laba. Li pe fer notification, me selman nou pa kone. Pardon? Be, mo pa kone, inn dir zot WhatsApp. Mo'nn dir zot enn nimero WhatsApp sa, 54 56 68 69, 54 56 68 69, se enn nimero WhatsApp ki li, mo kapav dir ou, so service provider se Emtel. Me li pa fer okenn diferans parski WhatsApp, ziska mintnan, li pa peyan. Donk, ou kapav apel nou e ou kapav koz kantite ki ou anvi san ki ou bizin peye. Donk, mo redir li, sa nimero la, se 54 56 68 69. Si ou aletranze, ou azout +230. Ki mo kapav fer plis ki sa, dir mwa? Nou ena enn lapel la, me mo pa kone kouma pou fer lapel la pe konekte. La, mo trouve la, ena enn lapel. Me li pa konekte. Si li pa konekte, be, mo pa kone. Lepep ou koze, nou tande une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par By Habib, connecting Mauritians around the world. Pe viv lor sa ti zil ki apel Moris. Malgre diferan kominote, nou, nou pa get kouler, pa get nasion. Nou, nou pa kre laenn ant kamarad. Nou zanfan bor kle ki pe sante. Nou zanfan gran dimoun dan nou pei. Seki nou pe dir, zot ekout nou parol. Ilap talala, ilap talelo, oh. Ilap talelo, lap talelo. Ilap talala, ilap talelo, oh. Laba dan nou kartie kot nou reste, tou nou finn deside pou al bor lamer. Sa zour la, li ti vreman extra, parski tou kominote ti rasanble. Letan nou'nn ariv laba, sak ape nou ti amize. Nou dimoun dan linite, nou ti fer nou fer. Nicolas ti bat Ravana, Jay sa pri Marama. Ami ti tap triyang, Afan ti pe sante. Yeah, ti lap talelo, lap talelo. Ti lap talala, e lap talelo. Ti lap talelo, lap talelo. Ti lap talala, e lap talelo. Letan nou pe retourne, tou kamarad finn bien soule. Kamarad finn defonse, me lanbians nou ti pe mete. Nou zanfan bor kle ki pe dir azot, si nou viv dan linite, pou ena legalite. Rasis, kominalis pa pou existe. Nou dimoun dan linite, nou pou fer nou fer. Yeah. Ti lap talelo, lap talelo. Ti lap talala, e lap talelo. Ti lap talelo, lap talelo. Ti lap talala, e lap talelo. Me ou pa bizin donn li detay, nek dir mwa li. Ok. ki ti ena an 2014, enn gran eleksion, e ti fer enn gran, si ou rapel bien, osi, ou rapel, ti ena enn bel sok. Hein, e gran parti, Parti Travayis, MMM, ti fer enn koalision, enn alians. E zot ti vinn avek bann lide ki lepep paret pa ti kontan, wi. Setadir reform sistem politik, reform elektoral, reform konstitision. Wi. Dapre mwa, se enn kiksoz ki finn res lor veyez 10 bann ane, e bann parti politik inn res mie lor la. Per, mo pa kone ki fer. Me si nou kontign fer sa, me nou pa pe al de lavan. La, finn ariv enn zafer, de semenn dernier, se ki ti ena gran lalians, inklian MMM, Parti Travayis, PMSD. Me destin finn fer li koumsa. Destin finn fer li koumsa, ki PMSD, natirelman, finn kit lalians la, avek le fors politik ki nou kone, e posibleman le fors politik ki nou pa kone, bann la ki pas deryer rido. Boukou zafer pas deryer rido, wi. Alor, de fors politik ki zwenn ansam, finn donn nou, aster, enn lokazion, dapre mwa, apre 10 an, ki sa de lider la ankor la, me zot pe vieyi. Ramgoolam, Bérenger, ki zot kapav aporte mintnan, la, dan zot parti? Eski zot kapav remet sa lor latab, kareman, bien reserse, avek enn deba nasional? Sistem la, nou bizin sanz li, parski dimoun dir enn sistem dinastik. Lot zour la, mo tann Ramgoolam dir, gagn de zour de sela, non? Li dir koumsa, nou bizin fini avek sistem dinastik. Wi. Dakor. Me li pa pe koz plis ki sa, li pe fer enn statement, li bizin dir ki li panse lor la. Parski kan li pe dir nou bizin fini ek sistem dinastik, li pe met limem lor bio, enn fason parle. Me eski li pre pou li fer sa, aster la, sa laz ki li ete la? Eski Misie Ramgoolam, li pe pans pou enn so sikseser e kouma li pou amenn sa de lavan? Lamem soz pou Paul Bérenger, hein. Eski zot parti pou demokratize? Eski zot ena bann plan pou, mem zot pa demokratiz pei la, me eski zot parti pou demokratize? Se sa lakestion ki mo anvi poze a sa de parti de lopozision la. Vwala, mersi a nou. Mohamed, Mohamed. Wi, vwala, mersi boukou. E mwa, mo pou zis rapel nou ki inn koz 2014, 2014, il y a 10 ans de cela, ti ena Parti Travayis ek MMM, e zot fer enn partaz, pa 3 an, 2 an kouma an 2000, me zot fer enn partaz ki Navin Ramgoolam al redwir kom prezidan de la Repiblik avek enn serten nonb de pouvwar, ikonpri kan li oule, li vinn prezid Konsey de Minis. Sa osi, ti ena, e Bérenger vinn Premie Minis, donk li res a lotel gouvernman. Me selman, ena enn problem inn arive. Le prodwi, san dout, dan enn pei miltirasial kouma Moris, kouma o Liban, kouma dan boukou pei miltirasial, ena enn aranzman pou ki, kouma dir, ena enn partaz di pouvwar politik. Me a Moris, manier ki inn vann le prodwi, inn market le prodwi, dimoun inn tike. Mo donn ou enn lexanp. Bann dimoun MMM, zot dir ki arive, Navin Ramgoolam pou sorti redwir pou vinn prodwi, oubien prodwi vinn mont redwir, ou whatever, al li prezid Konsey de Minis. Si Dokter Navin Ramgoolam antan ki prezidan alepok, si sa li ti eli, si sa ti realize, li pou vinn prodwi, me kot li prezan dan Konsey de Minis, enn lot dimoun pa kapav prezid sa, parski dan la ierarsi, prezidan ki lao ki Premie Minis. Sa se enn manier panse. Or, dan lelektora travayis, mo dir bien, mo kone ki mo pe dir, e bann travayis kone ki mo pe dir, dan lelektora travayis, bann la, pou zot, le symbole du pouvoir politique se trouve à l'hôtel du gouvernement, pa a redwir. Redwir al plant fler, koup fler, met, kouma zot apel sa, erbisid ou whatever, me le pouvwar dan limaziner popiler de bann partizan, de bann elekter du Parti Travayis, se ke le pouvwar se trouv a lotel du gouvernman, pa a redwir, e mem bann partizan MMM, elekter MMM, li dir ki Ramgoolam pou vinn izirp lepouvwar di Premie Minis, ki Premie Minis pou vinn enn biglo, li pou vinn enn yes man, et cetera. Vwala kifer le prodwi pa'nn marse. E mintnan, e mo rapel ou ki set fwa-si, 10 an apre, il n'y a aucun partage du poste de Premier ministre, et cetera. E lalians la, li'nn fer avek, pou ki le Parti Travayis gagn le poste de Premier ministre pendant les 5 ans du mandat. Napena enn redwir laba, napena 2 an, 3 an, pena. Inn negosie, inn dir ki lalians so kandida o post premie ministeriel pou enn period de 5 an, tel ke nou, le manda, li, konstitisionelman, li dire de 5 an, e se sera le Parti Travayis. Si zame, nou pa swet maler personn, mem zame nou swet maler personn, me si zame, pou enn rezon ou pou enn lot, e Navin Ramgoolam li incapacitated, mo mem, mo swete, hein, mo dir ki si zame ena enn zafer arive, me li pou touzour enn dimoun travayis ki pou siksede a la tet di pei, zame pa pou ena enn dimoun MMM. E Bérenger inn dir dan enn interview avek mwa dan enn lot radio, il y a, an 2022, mo krwar, e li dir mwa, pa kestion pou li al ni redwir, ni li mem pa ti pe aksepte okenn post o sein di gouvernman. Me vwala, mo pe dir ou la diferans ki ena, il faut faire la différence. Nou ena enn lot apel. Alo? Ok, bay, wi, ou tann mwa la, bay, mo pankor fini avek ou la. Wi, me wi, mo konpran seki ou pe dir mwa, mo konpran seki ou pe dir mwa. Me mwa, di pwin de vi d'enn sinp sitwayin, dayer, kouma trouve mo Langleter, mo kit Moris, mo travay lot kote dilo, mo ena enn lexperyans. Ena boukou dimoun ser avek mwa, mem sa ki pei al travay lot kote dilo. Right? Se sa enn realite, wi. Nou get Moris, la ou pe koz ar mwa, ou pe dir mwa, partaz pouvwar ant bann lider. Mo pa dir ou mwa, atansion, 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 silvouple, atansion. Mo pa dir ki mo dakor avek sa. Mo dir ou, an 2014, ti ena enn partaz pouvwar, kot prezidan pou gagn enn serten nonb de pouvwar ki li deza ena, pou donn li pouvwar mem, ikonpri vinn prezidan Konsey de Minis, e Bérenger ti pou Premie Minis. Dan lespri bann dimoun ki travayis, zot sinbol di pouvwar se trouv a lotel di gouvernman. E dan lespri bann dimoun MMM, bann partizan, bann elekter, bann militan, se ke Ramgoolam pou vinn asiz lao e li pou dikte e Bérenger pou vinn enn biblo. Vwala pourkwa se... Mo konpran sa. Non, me sa, mo pa, mesie, mesie, rann mwa enn servis, rann mwa enn servis. Habib Saib pena okenn swa, li, mo pa kas latet. Whoever is in power, mo pa kas latet, mo le dir ou. Me selman, mo pe dir ou, mo pa kas latet, mwa, mo pa enn Ramgoulamis, tou dimoun kone. Wi, wi. Allez-y. Wi, wi, sertennman, sertennman. Mo konpran seki ou ve dir. Mo dakor, mo aksepte e mo apresie. Hein? Me 10 an traverse, kouma mo pe dir, 10 an, 10 an apre Covid, tou sa listwar la, boukou, boukou zafer inn traverse, nou finn ena bann kriz, bann kriz sistemik nou pei, ekonomik, pei fer bann kiksoz ki zame nou ti panse pou fer, right? Inn arive, met dimoun dan lotel, lockdown, donn dimoun gas, pake zafer inn arive, finn ena pake kiksoz inn arive. Ki, kouma nou pou repran sa avek enn lide, dapre mwa, lokazion ki pe porte pou lemoman, sel sanzman ki, dapre mwa, nou kapav revive seki ti ena an 2014, 10 an de sela, se sel zafer, sel reform ki, dapre mwa, kapav met lor latab, pwiske Ramgoolam e Bérenger ankor la, dan lalians, zot bizin, dapre mwa, revann zot lide de reform enpe mie. Vwala. Si mo rapel bien. Nou ena enn lot lapel inn rantre la, mesie, pa ankoler, nou ena enn lot lapel inn rantre, mo pa pe sansir ou, ou gagn drwa koz seki ou anvi, me selman pou lemoman, ena enn lot lapel inn rantre, mo bizin arete, e sinon mo perdi sa lot lapel la avek sa problem koneksion la. E mersi boukou pou intervansion, nou respekte ou lopinion, me mo'nn explik ou ki ti arive. But I am not taking sides. Mo pe zis dir ou seki ti arive an 2014. Nou pran lot lapel. Sa enn lapel Moris sa. Alo? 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 Alo, wi? Wi, Bay Habib, bonzour. Bonzour. Bay Habib, bonzour. Wi, se ki a laparey? Nitin, Triolet. Nitin? Nitin. Ah, Triolet. Wi, wi, ki manier, ou bien? Inpe bien, bizin dir inpe manz ar li. Ale, koze. Anfin, bon, priye, bon. Oubien lor WhatsApp, sa, oubien koze. E, ou kone, mwa, seki mo ena pou koze, e, kouma koze, nou, mwa, lor radio kot ou ti pe travay, right? E fason ki ou ti pe anim sa program la, kouma enn profesionel, right? Me malerezman, zordi zour, ena dimoun ki pe diriz sa la, manier pe anim sa emision la. Ki mo pou dir ou? E sa ki arive, kouma ou ti pe dir, zot pe koz Coco Ramgoolam. Semenn dernie, ti ena parlman, ti ena kestion. E kestion, samem mwa mo pe dir, kan ou pe poz kestion pou Coco Ramgoolam, be ou bizin poz Maharaja kouma li vann enn lakaz 244 milion. E pa fini. Pran 2014 pou vinn 2023 sa. E kouma sa apel la, 12 miliar, sa, 12 miliar dan State Bank. Pa kone kot inn ale. Me sa ki arive zordi zour, mwa, mo pe trouve ki, kouma dir, pe esey touf nou lavwa. Parski, ou kone, kan nou koze, sa fer zot dimal. Me pa fer nanye, kouma nou dir, lao la, li la, enn sime ferme, 10 sime ouver. E mersi, mo kontan, mo koz ar ou, Bay Habib. Bonn kontiniasion. E mo priye Bondie donn ou bonn sante, e nou ekout ou. Mersi, Bay Habib. Mersi, Nitin, piske ou finn koz mo ansien lantrepriz de pres kot mo ti pe travay, e mo pou dir ou ki mo pa pou fer okenn komanter lor sa, seki inn arive avek mwa e mo ansien antrepriz kot mo ti pe travay, e nou kes inn al divan biro travay. Biro travay pe fer so bann move ki bizin selon le prosedir, donk nou pa pou al koz lor la, nou pa pou al koz lor sa bann zafer la, e mwa, mo fer konfians nou sistem zidisier ziska prev di kontrer. Donk, dan se ka la, mo pa pou koz nanye lor la isi, pou koz li dan biro travay, e nou pou koz li dan lakour, kan sa ariv dan lakour. Vwala, enn zafer li kler, e mo pa pou al konn boukou zafer mo kone, mo kapav fer enn liv lor la, lor tou listwar de sa antrepriz de pres la, depi so komansman ziska zordi. Me mo pa pou koz sa ditou, parski mo panse, mwa, nou les lakour, e kan nou ariv divan lakour, be lerla, vwala, nou ena enn lot lapel. Mo panse ki nou ankor enn tigit lapel, nou konsantre, e koneksion. Alo? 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 Mo la kriye tro, koup tro vit. Alo? Ebe, mo trouv enn lapel la, me mo pa pe gagn li. Alo? Alo? Alo, wi, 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 mo tann ou, mo tann ou. Wi, me non, non, bonzour. Ou kone, ena enn problem parski ena enn dekalaz lor WhatsApp, sa, koumsa ena enn dekalaz. Ale, ale, koze. Non, mo pe swiv touzour lor laptop, la, mo pe koze lor telefonn. Bon, Eric de Curepipe, mo pa abitie koz politik lor radio. Zame mo telefonn enn radio pou koz kwa ke se swa osi. Me lasitiasion, li koumsa ki mo bizin koz sa. Ok. Ale-zi. E mwa, nou koz lor sa politik. Nou, antan ki bann Morisien, mo'nn ariv 55 an, nou fatige avek tou sa bann vie parti la. Fatige, fatige. Bon, bann ex-militan, fatige ki tou sa bann la kase, ranze, remarye, redivorse, sakenn kritik so kamarad avek enn fasilite extraordiner. Bon. Mwa, mo lapel se pou bann dimoun ki ena ledikasion. Enn dimoun ki intelizan, ki mo lapel pou sa bann dimoun la, se fer zot konpran enn kiksoz. E tou sa bann la, depi lindepandans, pa dir zot pa'nn fer kiksoz pou pei la, sa li fo, zot inn fer, me laplipar, 90% sa bann dimoun la, inn ranpli zot pos avan get lepep la. Ok? Mwa, mo trouv, mo get pli devan, mo pou prefer al vot enn parti ki ena enn program etabli, enn program de relans. Personn sa bann gran parti la pe vinn ek program, pe lager tiket, pe lager pozision, pe lager sesi. Okenn program pankor existe a de pa de zeleksion. Mo pou prefer ader enn program, enn parti ki ena enn program deza etabli, e ki pe amenn lor li, e anplis, li pou al dir so program, enn afidavit lor so program, sa, li means a lot, si dimoun konpran sa, dir enn afidavit lor so program, enn gran zafer sa, si dimoun konpran sa. Fode ou konpran sa. Ou kone, enn dialog ki dir ou, zis bann idio ki pa sanze. Mo'nn toultan res militan, mwa, mo'nn tou, nanye, nanye, kaziman nanye, pa'nn ariv sanzman, ti moman pe kritik Ramgoolam, ti moman pe kritik MSM, ti moman pe kritik lot, apre marye ar zot kamarad. Alor, mo pou prefer ader mwa ek enn parti ki ena enn vizion, ki pans sur le long terme, ki pou amenn bann corrective action dan so bann program, ki pou amenn performance appraisal pou so bann depite, pou so bann PS, so bann depite, et cetera, ki pou amenn bann sanzman koumsa, mo pou prefer ader mwa. Me mo swe le pli sinser, mo sagrin, mo pa trouv, mo sagrin, mo pa trouv Reform Party pou fer enn, mo trouv de parti ki pe fer tre bien, Reform Party avek Linion Lepep. Mo sagrin, mo pa kapav trouv zot mars ansam. Wi, mo dir tou la. Zot ena mem, pardon? Zot ena mem, non, mo dir, zot ena mem reflex ki bann ansien. Zis ki boutey la, etiket inn kapav sanze, me andan la, rom la, li parey mem. Enn dialog sa, hein? Enn dialog sa. Wi, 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 wi. Non, se sa mo pe dir, ou kone, okenn parti, sa, swadizan gran parti, MMM, MSM, Travayis, PMSD, swadizan bann gran parti, okenn gran sa bann parti la, zame inn vinn ek enn program e respekte e fer enn performance appraisal lor zot program apre, ki'nn fer, pa'nn fer, ki minis inn mal travay, ki sesi. Personn pa'nn fer sa an 56 an. Nou dan lemond modern management. Ou trouv bann lider parti pa konn servi enn computer, pena tablet pou zot travay. Sa ki pou al diriz nou pei? Sa ki pou al diriz sa bann, lavenir sa bann zenes la, kan zot mem zot ankor depase? Ou ena rezon, ou ena rezon, Eric, de poze lakestion. E mwa osi, mo poz lakestion souvan, me mwa, mo kestion res parey, dakor, met zot deor, met bann nouvo, me ki, kel fors? Donn mwa, nom mwa enn fors, kikenn ki kapav ralie deryer li enn mazorite sifizan pou li kapav gagn eleksion. Li ena 60 kandida, li gagn eleksion e avek sa, li met so 80, 90 ou 100 propozision. Propozision, mwa, mo kapav fer 1000, mo kapav fer enn afidavit tou. Me fode mo gagn eleksion pou kapav prouve ki. Mo dakor, mo dakor, ena enn komansman a tou. Parski nou ena bann Morisien ki pa pou sanze. Li pa pou sanze, li. Li trouv enn sel kouler. Bon, pa bon, pe konkin li, pe delete so post, pe fer tou, li pou trouv enn sel kouler. Sa, non, mo respekte sa, pa pou sanze. Pa pou sanze sa. So papa, so granper ti vot sa, so granpapa ti vot sa, li vot parey, li ale koumsa. Sa pa pou kapav sanze sa. Eric. Mo fer lapel bann dimoun ki ena ledikasion. Eric, nek mo interonp ou enn ti kou pou rapel ou, ou get football angle ou? Wi, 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 wi. Me ou kone dimoun kontan zis trwa, kat, sink lekip la, ki toule lane. Wi, wi, wi. Bann ti lekip anba la, dimoun pa kontan. Li vre, li pa vre? Wi, mo konpran. Me ena zafer bizin sanze. Mwa, mo'nn sanze. Mo ti enn pir militan. Mo pa pe tou. Mo pa dir bann militan, e pa tou ki pa bon, hein. Non, non, ena tre, tre bon eleman. E par exanp, mo bien kontan dan Travayis, mo bien kontan get Shakeel. Mo bien, bien kontan, parski enn boug extrememan intelizan. Mo sagrin sa bann, selman zot res touzour deryer zot lider. Kan li kapav vinn premie minis li, mo pa dakor ar sa, mwa. Li mil fwa pli bon ki enn Ramgoolam. Mo get Ramgoolam marse, mo get li fizikman marse. Enn pie papay, pou enn mwa, enn prinsipe anba. Mo get tou pe ranze. Se sa ki pou diriz nou? Si pa Navin, si pa Navin, si pa Navin, Se sa. Pa vinn met dan karo kat. Pa vinn met dan karo kat. Zot inn ase fer. Ase kokin. Wi. Get ki mo pe dir ou enn zafer. Ena enn misie, li dir ki li bizin met deor bann vie, met zenn. Li ena 69 an limem, e deryer li ena enn dimoun ki ena 85. Mais il faut être sérieux. Mwa, mo ena 78 an. Mo viv seki mo pe dir ou, pa zis dan lespri, dan lapratik. Mo les tou kote, mo rant dan enn radio, mo sorti dan enn lot radio. Mo dir mo pa oule okenn pos de sef. Ena sa zenes la, li pe fer sef, fer li fer sef limem. Right? Mwa, mo finn konn enn ankadre, mo donn enn ti koudme. Parski mo trouve ki mwa, mo fini, mwa, mo dan lapres depi 1974. Li fer 50 an. Me mwa ankor la, mwa mem sef. Me les bann zenes pran. Me kouma mo dir ou, ki pa tou dimoun ki kontan prepar larelev. E malerezman. Wi, wi, fer sa la, sa mo konpran. E mwa, mo dir, e sa bann ansien, e bann ki Sorry, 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 mo pou bizin, Eric, mo pou bizin aret ou la, dir mwa, zot fer mwa sign ki nou ena enn lot lapel, e pa an koler, hein. Nou a refer li, Eric. Ou ena mo nimero telefonn, apel mwa, nou pa diskite osi. Ok? Mersi pou lapel. Nou pran lot. Epi ankor, nou ena lapel pe rantre. Koneksion akote. Mo pe recall bann la, nou miss sa, nou apel zot. Se sa ki enn problem. Lapel la pe rantre. Nou pa kapav konekte. Me nou pou roule nou sa. Non, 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 non. Nou la franse, nou pa apel zot. Non, larezi bizin konpran zafer. Nou res ankor enn 12 minit. Alo? Alo? Me zisteman, ena enn problem koneksion. Se enn problem teknik. E mo pa konn nanye la. La, mo trouv li la, lapel la, la. Alo? Alo? Wi, bonzour, Bhai Habib. Bonzour, se enn nimero ki pa Moris, sa. Ale. Non, mo an Belzik, mwa, mo nom se Edi. Ale, nou koze. Ou koze, nou tande. Bonzour, sa va? Sa va, sa va. Ou koze, nou tande. Ale. Wi. Ben, mo pe ekout ou la, mo fek rant, mo pe ekout ou, mo tann ou pe dir ki, dapre seki ou pe dir, ou prefer swazir enn lekip ki lepep inn ralie deryer li, pou kapav diriz pei. Wi. Ou dir, non? Me fode li gagn mazorite pou li kapav diriz pei. Petet ou kapav koriz mwa, me seki mo tande. Wi, me mon ami, pou enn parti ou enn lalians diriz pei, li bizin dabor gagn eleksion zeneral. Wi, sa mo dakor. Wi, parti, sa partou dan tou lemond. Me seki mwa, petet ki mo mal konpran, me mwa, seki mo konpran, kan sa misie la pe koz avek ou, mo pa rapel so nom, li pe dir ou ki, Eric. Li prefer enn program, e ou dir, be pou kapav enn program la, bizin enn lekip, e bizin... Non, me zisteman, misie, ou kapav ena, misie, ou kapav ena enn program le pli fantastik o mond. Me fode ena dimoun pou met li an pratik demin, kan ou ariv o pouvwar. Ou bizin dabor gagn eleksion, answit ena dimoun pou met sa an pratik. Enn sel dimoun, li pou pran 25 minister, li, hein? Non. Wi, me ena plizier lekip, set fwa si. Lafwa pase, nou ti ena de, trwa lekip, kat lekip ki depi 56 an la. Atann, nou ena bann zenn lekip. Ben, si nou pou toultan ralie deryer sa bann ansien lekip la, parey kouma mo koz avek enn kamarad, mo dir, be ekout, ki lane to kit Moris, twa? Li dir mwa dan lezane 90, parey nou. Me mo dir li, be kisannla ti o pouvwar? Li dir mwa Jugnauth. Mo dir, be to ankor pe soutenir li. Enn lot, li dir mwa, li ankor pe swiv. Be, kifer inn kit pei la? Se parski pei la pa ti bon, setadir depi 56 an, pei la pe mal dirize. Mwa, mo panse ki inn ariv ler pou ki Morisien donn enn lot lekip e vini avek enn program e ralie plis deryer program la ki deryer enn parti, ki deryer enn avez parfetman rezon. Me lepep, li bizin swazir ant enn program ou enn lider. Se sa ma kestion. Mwa, mo repons, alo? Tre sinp. Mo, les mo dir ou, ou pe gagn tandans fer krwar ki mwa, mo an faver bann vie parti. Non. Mwa, mo redir ou, les mo redir ou. Non, mo 40, 50 an, mo dan metie, koze ek dimoun, mo pa kone ki ou pe dir. Get sa. Bizin enn program. Enn program avek, non, enn program, ou al fer, ou al zir afidavit dan Lakour Siprem, ou al divan larenn, ou al divan lerwa, whatever. Le problem, se ki ou bizin dabor gagn eleksion. Mesie, non, mwa, mo pe melanz tou. Ale, dakor, misie, fer mwa koze ou mem. Mo pe dir ou, avan ou kapav met enn program debout, ou bizin gagn mazorite dan parlman. Me dan tou pei, li koumsa. Me dir mwa kisannla pe gagn mazorite la, dir mwa. Me se sa ki mo pe dir ou. Mintnan, si ou pe dir nou swazir enn lider, mo pa dir, ekoute, non, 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 non. Non, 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 non. Zame mo dir swazir enn lider. Ou dir mwa swazir enn lider, ou pa konn mo pase ou. Non, non, non e non. Zame mo dir swazir enn lider. Mo dir bizin, atann mwa, bizin enn lekip, bizin ena enn program, me fode ki sa lekip la ek so program, li gagn ladezion popiler e li gagn enn mazorite dan parlman. Sinon, so program kapav le pli extra o mond, si lapopilasion pa donn li mazorite, kouma li pou al met sa an pratik? Mwa, explik mwa. Be, se sa ki mo pe dir, mo pe dir ou, Ben Gafe, mwa. Non. Normalman, non, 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 pou ki program la swa. Ale, misie, ou ena rezon, misie. Misie, nou kone, nou pena problem, mo kone, mwa, ou ena rezon. Mo demann ou eskiz mwa. Pran gagne, ou mem ki ena rezon. Carry on, eleksion pou vini dan kelke tan. Apre eleksion, nou rekoze, nou a gete. Mersi boukou e bonn zourne a vou. E ninport kot ou ete, bonn zourne a vou. Nou leker touzour avek ou. Nou ena enn lot lapel. Lepep ou koze, nou tande une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par Bhai Habib, connecting Mauritians around the world. Koneksion problem. Non, se pa enn kestion. Lepep ou koze, nou tande une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par Bhai Habib, connecting Mauritians. Voilà, li sone la, hein. Sa sonn. Li sone, me pa gagn. Koneksion pa fer. Sa mo dir ou taler la, mon ami, ki li sone, me koneksion pa fer. Lor sink kout nou va gagne, trwa koneksion pa fer, de koneksion fer. Mo pa kone ki fer. C'est un problème technique dont je suis incapable de dire pourquoi et qu'est-ce qu'il faut faire. Lepep ou koze, nou tande une émission hebdomadaire les dimanches de midi à 14 heures, présentée par Bhai Habib, connecting Mauritians around the world. Ner ou sa lokal, tou, hein, parski lapel la, li la, mo trouv li lor lekran laba. Me kot li? Alo? Alo? Alo, wi. Alo? Alo, wi, bonzour, madam. Bonzour, kisannla sa? Nicolas de Curepipe. Ale, nou ekout ou. Mwa, mo ti anvi kone ki ou panse, ki Richard Duval kapav aport Parti Travayis e MMM. Mo tann boukou dimoun pe diskite avek ou dan vid, pe dir ou, se pa bizin nouvo parti, nouvo parti, avek rezon, ou dir, fode dimoun kapav eli dabor. Me sirtou sa bann nouvo parti la. Zot sorti dan bann gran parti, zot pe deklar Sinwa net, pa zot pe extra tou. Me an fin de kont, zot tou pe gard bien pouvwar. Donk, mwa, mo ti enn dimoun, mo ti pe apresie Jean-Louis Duval, li inn ale, mo kone li rakont zistwar, li fer so bann simakre. Me mo ti anvi kone ki ou panse ki Richard Duval kapav aport Parti Travayis e MMM. Be, ekoute, les mo dir ou enn ti topo lor, nou viv dan enn demokrasi parlmanter e enn parlmanter reprezantatif. Enn fwa ki ou eli enn dimoun, pe inport ki so zoli moustas, so zoli labarb, so zoli figir, Mo pa kone, li kapav Kavin, li kapav ninport kisannla, li kapav Johnny Zongo, li kapav whoever. E enn fwa ki ou'nn eli li, pandan 5 an, li pena okenn kont pou li rann ou. Ou'nn fini vot li, li tel li. Li fer seki li kontan, ikonpri pran bann desizion ki kontrer a ou lintere e kont lekel ou pe lager. Par exanp, reanrezistreman SIM card. Ou kapav dir mwa kifer? Mo demann sa ek bann boug ki dakor ek gouvernman, mo dir li, explik mwa kifer. Ki nouvo done to pou met ladan ki pena aktielman? Kifer? Mwa, mo ena sa telefonn la depi 2015, pa ki lane. E mo ti aste sa dan, mo ena enn package avek Mauritius Telecom, et cetera. Me tou bann ransegnman ena ladan. Kan mo gagn enn tranzaksion banker mo fer, be li avoy mwa notification. Tou seki bann dimoun pe sipoze dir, be zot fer, mo dir li, be get sa bann boug. La ou pe badine la. E samem ki mo pe dir ou, ki avan tou dan nou sistem parlmanter, e li enn sistem parlmanter reprezantatif, li pa partisipatif. Pena okenn striktir ki permet enn dialog permanan ant le gouvernan e le gouverne. Pena. A lepok, mo rapel, ti ena bann, dan bann minisipalite, ti ena bann selil, kouma ti apel sa la, bann komite de kartie. Me pena. Eski bann depite la vinn demann nou? Eski enn PPS pou vinn demann nou? Kelkeswa, hein, ki li Parti Travayis, ki li MMM, ki li PMSD, ki li ninport kisannla ki diriz pei, zot inn fer mem latitid, zot pa konsilte dimoun. Zot antoure ek zot azan, zot tou. E zot antoure avek bann fonksioner ki pe swiv zot, e be bann lepep parfwa pa gagn letan mem koze ek boug la, avek sa PPS la, mo trouve sa. Me mo le dir ki tou le parti, ikonpri bann ki pe koze zordi, pe pretann ki zot nef. Me mo poz enn kestion a enn ki nef. Kifer inn fer enn proze metro express, metro trin, whatever you call it, e pa'nn fer EIA certificate? Sa proze la inn gagn enn derogasion from having an EIA certificate. Demin ou pe fer enn laboutik, ou pe fer enn pa ki, bizin ekrir enn zafer, si dimoun konteste, ou pa gagne. Permi la pou pa gagne, ou bizin al trouve dan la. Me poukwa pou Metro Express pa finn ena, alor ki li kout sipa konbien miliar, poukwa finn ena 40 miliar, sipa konbien? Kifer pa'nn kapav met lor piloti? Parski li ti kout pli ser, vini kout pli ser zordi. Akoz Ramgoolam ti dir bizin met lor piloti so proze pou li. Me non, ena enn problem. Azordi sa dimoun la pe vinn koze. Kisannla ki fors bolom Sir Anerood Jugnauth kit pos premie minis o profi de so garson? Ki bann presion inn fer? Nando Bodha pa kone li. Li pa koz kadnase, me dekadnase, vinn explike. Mo pa pou al koz lor bann lezot, initil. Nou ena enn lot lapel, mo. Eskiz mwa, hein, bizin explike, napa nanye de move, napa nanye de mesan. Ou lib, mon ami, mo fer seki ou anvi. Nou ena enn lot lapel, sa sorti dan Moris mem. Alo? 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 Alo, wi, nou pe tann ou, nou ekout ou. Ale. Bon, bonzour, Abi. Bon, bonzour, bonzour. Alo? Nicolas de Curepipe. Pardon? Nicolas de Curepipe. Nicolas. Se Nicolas de Curepipe? Me pa ti fek. Wi, bon. Ale, koze, Nicolas, koze. Bon, taler, mo ti gagn mwa bien lor radio. Mo ti demann ou ki ou panse, ki lapor Richard Duval pou aport Parti Travayis e MMM. Pardon? Ki ou panse Richard Duval pou aport le Parti Travayis e le MMM? Be, ekoute, mwa, mo pena nanye an partikilie pou panse. Kan mo al vote, mo vote, biensir, kom sitwayin. Mo pa la kom enn gid, mo pa la kom enn azan, mo pa la kom enn ansegnan. I am neither a teacher nor a preacher. Sakenn fer seki li anvi, asize, analize. Mwa, mo pou al vote seki mo pou al vote. Me ki mo panse lor lalians la? Be, lalians la, zot inn fer li depi tel lane, e zot pe roule, be, zot carry on. Demin, mwa, mo poz ou enn kestion. Ki ou panse avek ant enn lalians MSM ek PMSD? Parey, mo pa kone. Sa. Mo pa kone. Mwa, sa, li pena kredibilite la. Sa pena ditou kredibilite. Pa kapav enn lider pandan so bann ko militan kritik gouvernman, lavey eleksion, li pa lor li. Ki, vwala, li pa lor li sa. Li pou res dan vitrin mem sa. Me si ou demann mwa, Parti Travayis, MMM, avek bann disidan, permet li, wi, mwa, mo pou dir ou enn sel zafer. Le Parti Travayis e le MSM, e le MMM, pardon, e avek Nouvo Demokrat, le trwa disidan ou kat ou sink disidan du PMSD, petet ulterierman ena negosiasion avek Rezistans, whoever. Mwa, mo kestion, ou dir mwa ki mo panse, mo dir ou, si ou pe vinn dir mwa ki apre ki ou'nn diriz pei, bliye Bolo Mamou la, ou'nn koumans diriz pei apartir 95, ou'nn diriz pei apartir 2005, ou'nn perdi pouvwar depi 2014. Mintnan ou pe koz riptir. Mwa, mo le kone an kwa cette rupture sera basée. Sur quoi cette rupture sera basée? Kouma li pou artikile? Ki ou dir mwa riptir? Riptir vedir kwa? Al asize dan tou bann sosiokiltirel, fer diskour politik? Eski ou pe kapav pran langazman zordi pou dir ki fer enn afidavit, sa afidavit, al dir ki mo pa pou al fer okenn diskour dan okenn aktivite sosiokiltirel ou sosioreliziez? Eski ou pou eliminn bann lalwa libertisid ki ena dan nou, dan IBA, dan ICTA? Eski ou pou eliminn bann sistem de rekritman, de promosion? Eski ou pou revwar le PSC, la PSC? Eski ou pou revwar Local Government Service Commission? Eski ou pou revwar legal, sipa ki, pou bann nominasion, et cetera? Non, si ou vinn dir nou le 1er me, ala bann dimoun pe krwar ki mo sipa ki, ala mo pe dir, ke le Parti Travayis MMM vinn dan lafoul, devan lafoul la, pou li fer enn serman, pran langazman ki kouma zot ariv o pouvwar, sa, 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 sa pou sanze. E parmi, nou ena tou bann lalwa ki touf lepep, tou bann lalwa ki pe touf lapres, tou bann lalwa ki pe touf ou atraver internet, et cetera. Tou bann lalwa ki permet dimoun manipil sertenn personn a la PSC, wi, be li vre sa. E tou bann lalwa, tou bann metod ki nou fer, ki ou donn lindepandans o zidisier, me lindepandans total, ki tou bann institision ki manipile, ki infiltre, dont sertin infiltre par lamafia, selon Premie Minis aktiel, e ou bizin ena bann ouvertir. Kan ena dimoun pou nome, me ou kapav nome ou partizan, y a pas de mal. Si mwa, mo ena enn afinite avek Reform Party, demin Reform Party vinn o pouvwar, li nom mwa enn pos ki koresponn ek mo kapasite. Si ou nom mwa direkter lepor, me tou bato pou kraze, parski mo pa konn fer sa, mwa. Mo le dir ou ki pran enn dimoun, malgre so afinite ideolozik, politik avek enn parti ou enn alians, me selman li ena li kapasite, vwala. Mo krwar ki nou pe termine, sa nou ena dernie la. Larezi dir mwa bizin aret la mem, me nou arete e nou depas 3, 4 minit, me nou perdi inpe de tan osi akoz bann problem. Mersi boukou a tou bann Morisien de Moris, setadir enn potansiel de 1 milion, 1 milion adilt, e mersi osi a diaspora, setadir bann Morisien ki viv dan bann pei deor, e laba nou ena ant 250 a 350 000 personn. Nou remersie zot. Nou, toutolong de lasemenn, nou ena bann emision, biensir, e mo rezwenn zot dimans, e nou espere ki se problem de konektivite, de koneksion la, a regle pou ki nou kapav connect Mauritians around the world. Mersi e bonn fin dapremidi, bonn apremidi de dimans e 21 avril 2024. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Koko rekin pe fouy lamer, rekin lasie, rekin feros, zozo feray ki kras dife, bat so lezel lor nou lezie. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Ki zot finn fer dan nou dilo, nou losean bizin lape, par zot prezans dan nou paraz, zot pe defann zot lintere. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep,